piltti, mitä praegu näette, filmitti reedel Pärnu maanteel. Tegemist oli kunagise ajakirjandusmaja juures aset leidnud liiklusõnnetusega. Kui seda ikka õnnetuseks pidada saab, sest usutavasti loeb iga jurist asjaloo käigust välja pigem tapmiskatse kui õnnetusjuhtumi. Ja mis siis toimus? Pärnu maanteel sõitnud Honda Civicu juhile, kas ei meeldinud tee ääres seisvad jalakäijad või ei jõudnud mõni neist soovitud nobedusega auto eest üle tee joosta või siis ehk viibutas keegi autojuhile keskmist näppu. Seda me veel päris täpselt praegu ei tea. Igal juhul peale trammi peatuses seisnud jalakäijatest mööda sõitmist vajutas Honda juht äkki pidurit, keeras auto otsa kummide suitsedes ümber ning kihutas tagasi. Aga mitte tuldud teed tagasi, vaid otse jalakäijate ohutus saarele ning otse jalakäijate poole. Autolt sai löögi üks tütarlaps ja üks noormees. Mõlemad kannatanud toimetati kiirabiga haiglasse. Mis aga sõgedat Honda juhti puudutab, siis tema põgenes sündmuskohalt teadmata suunas. Õnneks jõudsid õnnetust pealt näinud inimesed jätta meelde auto numbri. Et peale kokkupõrget Honda klaas purunes, siis anti politseile hetk hiljem teada, et purunenud esiklaasiga Honda sõidab Viimsi poole. Nimelt seal peakski politsei teada elama inimene, kellele kuulub mõrtsukatööks kasutatud Honda.